Tabuk social media o 13 bosor umoni khoroksa afghani cherai jeheno viral wngwi tongo. Tai o cherai viral wngmani karon saimankhai norok wanajagwi thangano. Tai tamoni bagwi o cherai viral wngkha hadika ang nokno sai khwnarwnai. Tai sai swka ang nokno kaisa swngno uchungo je norokni bisingo khorokbosuk tong kisa sala je bus kathini train kathini ticket chara norok kakha ba train rogo kapuru ticket chara train kawo khorokbosuk norok tong je titi no kiruo toilet rogo hujagwi phaikha. Amtwi hano o cherai bo ticket chara no bo afghanistani kabul ni simi India ni Delhi airport jora plane ticket chara bo kasawi phaikha. Kintu bo je plane no ticket chara kasawi phaio bo oro plane no achugwi phaya. Bo phaikha plane ni landing gear ba chaka tairo hujagwi. Norok khwnakhai wana khanana je afghanistan ni simi Delhi porjonto khoroksa 13 bosor ni cherai kubuida ki plane ni landing gear ba chaka rok hujagwi sokpaikha. Kintu o patimung belai no kubui. Tai o mangpili jephru social media o kasai phaio. Afurun simi no o 13 bosor umoni cherai viral wngjak. Saimankha o cherai bo 21 September ni patimung hwnwi chwng o koktoma ni bisingo saimankha. Tai bo adi no jephru plane take off khaina naio a jorao no bo plane ni landing gear ba chaka o hujagwi kasai phaikha hwnwi koktoma rogo bo kasai phaikha. Tai o mangpili kasai phaimani pore wngkhaino video viral wngwi thangkha. Saimankha jephru afghanistan ni kabul ni simi o plane bisai phaio. Afuru o plane prai 40,000 feet kuchukhai bisai phaimani. Tai 40,000 feet kuchugo bisai phaipuru prai -50 degree celsius tapmatra tongmani. Amsuk bipod kotor no katirwi o 13 bosor ni cherai wanamasi chajak khaiwi kaham kwrwngkhai Delhi airport o landing bo khlaikha. Ulo a cherai no nugui CISF ni jawan rok romani pore khai bono taisa Kabul o kifli hoka hwnwi bo koktoma o kasai phaikha. Norok nugui mankha na o video ni mangpili video ni screen o.